Atıngdan da korkpaymın, zatıngdan da korkpaymın. Batpanday qara temirdi, barmaqtay asıl kesedi. Айбек Жеңісқазин, семейлік жас айтыскер ақын, былтырғы асыл домбыра ақындар айтысында екі кезеңнен сүрінбей өтіп, финалға дейін жеткен болатын. Осы жылғы асыл домбыра айтысында топ жармақ ниеті бар. Түсінбеймін сонда қалай сендер жақта, ақындарды келіндер дайындайма әгейін әгім. Менің пірім Сүйінбай атты жас ақындар айтысының бас жүлде иегері Айбек Қалиев, Бауыржан Шермедин сияқты күлділ ақындармен айтысып, жеңіске жеткісі келеді. Жағаласаң жағалар жыртылады, Семейдің құттарған топырағында бір-бірін көтеретін ұл туады әгей. Жас ақынды қолдау үшін 10-маусым Алатауда сүрінер театрына шақырамыз. Билеттер кассир-кизет сайтында.